Џьвартәи аӡеизакырҭаҿы уажәы аӡы аҩаӡара 415 метра амшын ақәыԥшылара аҿынтә иҟоуп. Афымцамч ахархәарахь еиҳахаз ауп аӡы акритикатә рбагақәа рахь изнеиз ҳәа азгәеиҭоит аҳәынҭқарратә унитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч анџьныр хада Ҭемыр Кациа. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ишысхәшәу иҟоуп. Асы дысӡом, иаҟара ааԥын роуп иазҳауа ианалага. Аӡы еизганы иҟаз илбаауа критический уровень убранӡа инеины иҟоуп. Уажәы март, апрель аԥхара ҟалаанӡа, абри асқәа ҭыҭра иалагаанӡа аӡы иазҳаӡом. Естественный приток ҳәа зырҳәо убри хәыҷы-хәыҷык иаауеит, аха уи иҳахәаӡом уиаҟара. Абжьы ишыҟоу абранӡагьы имылбааӡацызт. Ашәарҭара ыҟоуп абжьы аӡы атурбина аҳауа аҭанагалар ауеит, аӡынҵәа. Уанӡа иноугар ҟаҵон, ишәарҭоуп. Уи авариа дуӡӡа ҟалар ауеит. 418 уаҳа илбааргаӡомызт Ингулгьасаа. Абжьы уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам, 15-нӡа иҟоуп, иахьа уаҵәы зынӡас. Ма иҳармаҷзар, убри аҟны иаангылан, хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла ҳарҭалоит. Уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Аӡынра аамҭазы Егрытәи аӡфымца астанциа Аԥсны ахы аҵыхәа лашарала еиқәнаршәаӡом, уи ҳтәыла араионқәа рыхәҭак ауп зымаҵ ауа. Хәба-фба шықәса еиҳазаргьы ҟалап, Ингургес до конца ҳазхо иҟаӡамызт, избанзар, есышықәса иацлаз инаҳхуа. Абжьы ҩышықәса, уажәы уахәаԥшуазар инаҳхуаз, 40%, 30% иацлеит. Абарҭ аҩышықәса рыла. Нас убри ауп изахҟьо зегьы. Иахьанӡа Џьгәылрыԥшь араион, Очамчыра, Гал, Тҟәарчал зегьы Ингәыр иақәтәан. Аха уажәы абжа амаҳхроуп. Абжа амаҳхыр, Урыстәылахь иацҳҵароуп. Ҳазҭагылоу аамҭазы ҳтәыла афымца анхамҩа ахәҭак Урыстәылатәи Афедерациа аҟынтәи афымцамч аиуеит. Егрынтәи иаауа афымцамч аиԥҟьарақәа раан Урыстәылатәи ахархәаразы ацәажәарақәа цоит. Хәыҷык азапас анаҳаулак, арахь иамхны уахь иаҳҭоит, убриоуп арцәарақәагь зыҟоу. Хәыҷык иҵегьы инеицәахалак, Урыстәыла иамхны арахь иаҳҭоит, убыс ираӡаны ҳаауеит цәгьала-ԥсышьала. Абыржәгьы ацәажәара цоит, Кристина Константиновна Озганова дыҟоуп, исыздырӡом иахьынӡанеиуа, аха хәыҷык иацырҵарц, ҳазхарц. Ингәыргьы егьи зегьы ааицуҵар Аԥсны инаҳхуа зегьы абыржәы. Зынӡаск инаҳхуеит 500 мегаватт инеиҳаны. Зныктәи ақәыӷәӷәароуп сызҿу. Убри аҟынтәи, Урыстәылантәи 375, 370 рҟынӡа иаауеит. 140, 150, убранӡа Ингургес аҟынтәи иаҳгон. Абри аҵыхәтәантәи аҭагылазаашьа, даже абри Урыстәылантәи иҳауеижьҭеи, уантәи иҳауа ҳазхаӡомызт. Иаҳгон, аха уажәы уиаҟара ҳазгаӡом. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, афымцамч ахархәара иааубаратәы иацлеит. Амра Зарандиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.